Федерация Сӧветын мунӧны Коми Республикалы сиӧм лунъяс. Регионса юралысь, правительство да министерство петкӧдлысьяс аддзысьлӧны сенаторъяскӧд. Та дырйи кыпӧдӧны тӧдчана юалӧмъяс, шуам, коммунальнӧй тэчас сӧвмӧдӧм, социальнӧй шӧринъяс кыпӧдӧм, республикалы федеральнӧй бюджетысь содтӧд сьӧм сетӧм да уна мукӧдтор. Первое — это программа социально-экономического развития Республики Коми на период до 2028 года. Правительство региона проделало всю необходимую работу. Проект программы доработан с учётом предложений и замечаний аппарата правительства России и согласован федеральными органами власти, внесён в виде распоряжения правительства России. Ждём принятия данного проекта на федеральном уровне. Помимо прочих мероприятий, программа затрагивает два очень важных вопроса. Это консервация горных выработок шахты «Интинская» и реконструкция Усинского водовода. Сёрнитісны и Сыктывкарса набережнӧй лӧсьӧдӧм йылысь. Та могысь колӧ уна сьӧм, и федеральнӧй отсӧгтӧг некыдз. Нӧшта комитетъяслӧн чукӧртчылӧм дырйи кыпӧдісны Сыктывкарса Емваль колана инфраструктураӧн могмӧдӧм йылысь юалӧм. Тавося февраль тӧлысьӧ Коми шыӧдчис Россияса стрӧитчан министерствоӧ, медым веськавны федеральнӧй программаӧ да босьтны та могысь сьӧм. Владимир Уйба корис ошкыны сенаторъясӧс тайӧ вӧзйӧмсӧ, и чинаяс кӧсйысисны та серти отсавны. Нӧшта сёрнитісны войвылысь йӧзӧс вуджӧдӧм йылысь, торйӧн нин Воркута да Интаысь. Медым чинтыны черед, Коми вӧзйис пыртны оланпасӧ вежсьӧмъяс. Шуам, медым йӧзсӧ вуджӧдны, позяс вӧдитчыны эз сӧмын республикаса бюджетӧн, но и босьтны сьӧмсӧ гырысь овмӧсъяслысь, кодъяс уджалӧны миян регионын. Колӧ вуджӧдны и йӧзӧс, кодъяс олӧны уна патера керкаын, кӧні кызвын жырыс кушӧсь нин. Татшӧмыс уна Воркутаын. Нӧшта Коми вӧзйис паськӧдны Арктикаса зона. Колӧ пыртны сэтчӧ Изьва район да Печора. Я выражаю огромную благодарность председателю Совета Федерации, Герою труда Российской Федерации Валентине Ивановне Матвиенко и сенаторам за предоставленную возможность вынести на обсуждение в Совет Федерации значимые для нас вопросы, которые требуют особого внимания и поддержки на федеральном уровне. Казьтыштам, буретш Федерация Сӧветын позьӧ бырӧдны уна сикас мытшӧд. Та вӧсна сенаторъяслӧн отсӧгыс зэв тӧдчана. Вчера на комитете по культуре и образованию представляли пять проектов на общую стоимость 14 миллиардов рублей. По культуре защищали проект по строительству Дома культуры в посёлке Первомайском Сысольского района на 150 мест. Считаем, что проект будет поддержан. Минкульт выразил такую готовность, по крайней мере, заявочная документация вся направлена и будет в дальнейшем направляться на следующее бюджет финансирования. Защищали в том числе реконструкцию Академического театра оперы и балета и представляли также новый такой проект по строительству в городе, в Сыктывкаре, многофункционального зрительного зала. Республика Коми имеет огромный потенциал. И если будет более активная поддержка федерации, в том числе финансовая поддержка, конечно, мы могли бы более активнее, интенсивнее развиваться, в том числе и в сельском хозяйстве, строить перерабатывающие предприятия, укреплять нашу базу ветеринарных служб, развивать сельские территории. Казьтыштам, Коми Республикалы сиӧм лунъяс Федерация Сӧветын котыртӧны медводдзаысь на.